Damir Urban je že nekaj časa navzoč na hrvaški glasbeni sceni. Izkušnje si je nabiral v reških skupinah Labelona in Laufer, s pomočjo katere je tudi zaslovel. Ko se je začel zavedati lastnih glasbenih zmogljivosti, ki jih prej ni mogel izraziti, je skupino zapustil in začel samostojno kariero. Ako me pitaš u nekom umjetničkom i ljudskom smislu, onda mi je uvijek onaj zadnji trenutak najdraži, tako da mi je sada faza koju ne bi mijenjao za nijednu prije. Leta 2009 je izdal album z naslovom Hello, ki je prejela odlične ocene tako poslušalcev kot kritikov, ki jo uvrščajo med vrhunce Urbanove lirike. Bedasti su. Ja sam čak našao neke ljude koji su pljuvali po nekim, znači loše govorili o nekim albumima, a onda kad iziđe sljedeći album, onda govore da je ovaj prije bio super, evo ovaj nije dobar kao ovaj prije. Ste že kdaj nastopali na čovnu? Da li smo nastupali na ovakvoj bini, misliš kao ova? Ne. Baš sam rekao ranije da nismo čak ni skužili, brzo smo došli na binu i sviramo i gitarista kaže jebi ga, nije mi dobro, jer ima kakvu tabletu kao malo mi se. Ja govorim Ljube, pa ljulja se kao na vodi smo. I on kaže kao, wow, ne, onda sam dobro kao. Njegova lirika je odnegdaj slovela na intimni izpovedi in umetniški refleksiji vsakdana. Damir Urban pravi, da ne želi peti in pisati o stvarih, ki jih vidimo. S tem naj se ukvarja fotograf in ne glasbenik.